Mae gyrfa pêl-droediwr yn dod i ben, Malcolm, yn enwedig pan ti ddim isio fo ddod i ben, fel ddigwyddodd i chdi, oedd yna anaf, oedd yna ddim troi nôl o hynny. Mae'r carpad bron iawn yn cael ei dynnu o dan dy draed di. Sut mae rhywun yn ymdopi? Nes di? Na ddo. I fod yn bwmp ac ymlaen, na ddo. O'n i'n gwybod sut di, o'n am llawer o help yna. Nes i'n gofyn am help, di dynion ddim yn neud hynny. Ac o'n i'n mynd i rwla du ofnadwy, ond nes i'n sylweddoli tan o'n i'n gwylod ella. Lle o'n i di mynd. Ond oedd yr adrenalin a sgorio goliau a chwarae lefel ucha ddim yna ddim mwy, a ti trio cael o i rhywbeth i replaceio fo os ti isio. A o'n i'n peth o'n i'n mynd allan mwy, o'n i'n yfad mwy. A nes i golli yng Nghymraeg, plant, trwy ysgariad wrth wneud hynny. Na hollol cymryd y bai am hynny. Oherwydd o'n i'n sylweddoli ar y pryd sut o'n i'n ymddwyn. Ac o'n i'n person o'n i'n brifo mwy a mwy oedd fi'n hyn.